Vamos a ver cuánto es lo que tiene este palo de yuca. Miren esas hermosuras de yuca. No tienen muchas, pero han de estar buenas. Los que no saben, pues vamos a hacer el sancocho, que es el plato típico de nuestro Huila. Aquí tenemos la racacha, la yuca y el plátano, que no puede faltar.